lagip di napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan ang maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadag iti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadag iti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilinged naklaangan iti nagan a Sander. Taga La Unionak ket baro akpaylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay la, husto ko manday ta pa naging inom. Oh, Sander, manon nga aldaw kasta ka anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang tiyamok apamuspusan. Tap na makalipat ha. Di mo kumamat papasan ti bakim anak ko. Si kantumit laeng ti agbadin anak kakaasi. No kastalat tandar aramidem. Unay mo't ngaminan ti kasto agasat ko. Lalabit asana da kayo kinirowena ti para iti tunggal maysa. Iso nga awate mong tigasat mo anak ko. Anya laon ay ngamin ayat tinagkuranak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Ited ko mat amin kan ko na. Mag-atang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngablino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan kinagkurangam anak ko. Sumayat kit di day siya babae. Saan ang makontento ka? Iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklong tikas to yung aramid na kanyak. Birukak ni Rowena. Kanday siya lalaki. Tabal sakita. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day taapang panunutam? Hustong aminin day taapa naging inumbo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay arwena. Imbagman tanapan nagtrabaho dyan anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubot meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak una iti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da. Ang kastikit din tinaramid ni Rowena. Wan nga rod Ay, tinasayat nga aramidin ta. Di ta maumamang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramidin na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na no kasjay amabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaiday di ababae. No nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, dami nga ron pagsayaatan na. Ti panang loko ni Rowena iti anak ta.
Ha? Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na lang ti anak ta, ken liniputan na pay. Pudno, adi kan umininom iti arak, Sander. Ang di kan samot din mangmangan gapo iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka na nakaw. Saan akas tatisigod apang magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kiniruwen. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsan alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan nyo matan. Sander. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pantayo ti tao apin manawan. Manipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuana diti balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Taks tamat yaramida. Ang sayang ba't nag-ijay anak ko? Kan may sa kwartang matlaang tinaig at gatang kadagijay. Uray pa'y nanang. Basta tong pala nyo lata ko mandang iting bagak. Isa na bali. Masukatan tumat lada kita. Gumatang tayo iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin ng dagita. Iti kasta. Magmimpinsanan ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka diti man madlaw mo ko ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikindanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limok magpaykit din Kan kanayon ko ang makita na kaisam. Tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, gusto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti iisiman na kano kwa. At dangatan kasukat ni Rowena nga iso ti mang parparagsak iti anak talakay. Ay, dahita tijak masungbatan bakay. Ang nukas taman bilang ay nagsaya atin nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan tang agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumutlaeng. Nubilang pudno man ti atap ta. Nga addan baro akaayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay ba't hindi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Ha? Dumanon ko lang anak ko. O nanang, kaya't kung nga kalaysa ni Gina, isa dumanon tayo. Ha? Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid. Kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon tagkalay sa kayaw. Win nga road, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang may, sa anak nga agtagtagainap laang. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalay sa kamin ka ni Gina, iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kaayan ayat mo. Wala nang. Taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mat anagam mo anak ko. Kan may sa,
Kaslaawan mo't nadakdakamat mo ang nagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang. Tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay nanak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalit ti mga sawa. Am-amumpay kumaanasaya at day ti babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalamas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanon takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan ba tanak ko? Apay, awan ka di iti siledyo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balay sakbay arimuarak. Awan na talaga. Ah, ay kat napanan ng arutan ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Apay akas tati lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling pag ngayon dagiti kaus na. Awan pa yung tisling pag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya? Agraman ti suot ko di rabi asing-sing. Kantay nyinginaan arilok. Awanon. Anya? Unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta bakit? Iska amor magayam. Kampay iday, makikalaysa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiyawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos ti anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Naska na matiliw da dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Unay mo lang arudan ti gagasat ti anak taya. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? jakman ambukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanon. Ay, kat isumot ati makuna awiknis na bakit? Ha, kita am ti anak mo. Andaman na ni dyan ngagin inom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manungal daw ti aramitin na. Bayan tapay laang lakay. Ay, Sigurado ang nasakit tinakam na. Isu akas tamanan ti na. Wala. Barang may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina kang kwada. Bakit? Ano sab apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Jesus Mariosep. Saan na may parbang ter aramidan dyanak mau. No namin anukon a binagpakaan lakay. Ngam awansan at talaga tidenggan na. Hindi ka maumuma mang bagbaga ah. Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumatlaang ti anak ta. Makaamiris tao, inton naladawan ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan milyo. Anya nga ti amom, nung makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agdudoma babae, apakinanaigan na. Ha? Ay sus iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Kan may isa, amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Inton kwan, day tumanin anak ta tinakakaasay. Nagbabawin tau, agam naladaw ton ti amin.
Iso abagbagaam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad no akalakamak. Ta gusto ba yan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyaktay inka inwaksi. Ano tayo siya? Kasla dagsang sangit dito sa ano, lingan tayo. Ano, parpar matakla eh. Ito lang ko kinintimbag na ta, makaawit ako. Insukat nagti sa bali. Nagturong ka akin, kumpari. Talagang dagsang sangit ah. Kasla masasidag. Kasla di na malabsa ka waiting shit. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shit dito. Kasto nga oras, ha? Siya na tinagan ko, Uncle. Ah? Imba, dito'y tinangampun kanya. Ngamin, di nakanan kayat. Ngamin, agdan anak da. Ah, Ang mga no kaya't nagngampunan, Uncle. Kawan ngamin na mo kapapanan. Agsingsing puta. Promise, basta lakit yata pag naida. ako ah. Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing puta. Promise. Ado dagiti amo ka trabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Ne, da kayo muna nang. Ang payakasta tila ngayon. Kas kailan makaungungit. Ay, naanak ko, agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Ambom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawit kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niya. Kabayatan ti panagnak nga gawin ti dirabi eh. Nakitak ni Shanaya ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampunag ka nun. Taimbati ka nun tinangampun kan ko na. Isungay nyawit ko. Ha? Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Alala, sumra ka ko ti trabaho. Da kayo pala ti makaamo kani Shanaya. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pala dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unang ti balay. Sige, mapana ko. Tamno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan anad ka. Ah? Sa paam ti agawid inton malam. Tagigiddan tayon ton amang rabi eh. Una nang. Uno muna kay tulatan namang rabi. Ang mga numaladawak nga gawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shanaya. Imbag hamon lakay. Ambo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken ambo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-mano ti ubing akas ken kwa na bakit. Kaduan nga ubing itang, kaday talag sil-silpon ti kukwenda. Di da pa'y may baunin ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, hugayam. Kanya nga ti plano ni Sander ken ni Shanaya. Apay talaga nga ampunin dat. Kastamot ti kuna na lakay. Pagadalan nanto kano inton umay a panagsisirek. Kaya nasaya at no kasta. Awan ti dakes na no agnagan dito balay. Nagagat Mike. Imbaglakad kadwata mo dito balay no kwa. Day talaang no danto ki di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak kat saan ang mapasamak day talakay.
Ngamen, sigun ka dagiti istorya ni Shanaya. Inampon kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimat kano ti pampamay andaken kuana. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Dayta ti jak amula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Adan tumatan kin ni Shanaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi mo tayan ko. Anda matulas ka na. Ada di tayo waiting shed. Kit. Ni Shanaya ti nakaturog iti abay ko. Ay, nalaos ti Bartek ko. Imbag lakid din. Takinabalak pa iti di manon di tayo waiting shed. Shanaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartek, Uncle? Ako, apay nga da ka dito eh. Imay nilolo ka nor itay iti balay. Imbaga na ti kadam dito yung waiting shed, Bartek. Saan ka mat ama bagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ulas mo. Didak kayat ang palubusan da lolo kan lola. Ngam impilit ko timay dito eh. Hindi ka mat kayat apanawan. Isoabi nantayan ka. Aging ganay turog kumatan iti abay mo. Shanaya. Saan ka na Bartek, Uncle? Uwan, sanan. Nala, agawid tangarudan ay di balay. Hindi niya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shanaya? Ay, abang ano nakaturogan. Naya? Nakaring ka pa eh? Shanaya? Abay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shanaya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos dito eh! Aywan, mabitlangan ako. Mga lakla ang iti banyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panang bantay na kan ka ijay waiting shed. Iti nabarbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka mat asigod akasta? Panagkunak kat blessing ni Shanaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolam. Kan saan mo kumamot akanayunan. Si kamot laeng ti agbalin to ang nakakaasi. No kastalatan ter aramidam anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubin ni Shanaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apoday chay nga ubin. Patyak adumakkel tumat laeng anasingpet, babaan iti pandarabay tayo kan kuana. Asino mat ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid ang nakin ka. Agasamat, tamapan nakabambantayan, kan ik-ikan iti ulas mo, no kasya nabarbartag ka. Itimplaan na ka iti kape, pakanan na ka, kaidaan na ka pa, nga uray na sangsanger ka. Panagkunak at imbilang na kan kasamana. Iso nga ibilang mo kung mga rudan, kas anak mo ni Shanaya. O nanang. Ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurno nga para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa managlabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kastamat tin iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nang una kat agadal to ni Shanaya.
Masapol asag anak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kuana. Ay na, maragsa ka nak ang makangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong ni kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat wala. Okay lang kanya. Kayan pakaragsakak unay, no kayat nangagbalin adadin. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang rona no kasding agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na siya naya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayo nga agbarbartak? Awan, saanan? Ikarik dahi anak ko. Sa anak to nga agbarbartek. Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong ta iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, punakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, nagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing pa nak. Agadalak analaing. Itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak. Sikan tulaan ti Daddy. Ket no man bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilya. Agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti podermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan naberukan mi. Nagpa-advise kami iti maysang abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pan naka-transfer ti apelyedo ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakanak, ngamin, itilikudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanan torong ti biag ko, ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya kat maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda kat adda talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat dito'y abiyag, adu dagiti panubok a mapasaran tayo. Ngem adda kat adalat ta ti aramatan ti Apo tapno maiparikna na tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapo kadagiti nakirelasyonam, ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shanaya. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay, panagdangag.
Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengan. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikandya kita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan nga William. Ngem sakbay na makablaawan man pay da Ma'am Ilocana sa Amerika ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ken ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagadan, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kulaunay apaidrama to'y padas ko amakunak anang kompleto ita iti kinataop. Agtawunak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat ngem awan na talged a trabaho dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo no apay ngayon paampon dagiti dadakkel mi, dagiti dadduma a kakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat a kabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti may nga aldaw, gaputa iti agriingak awanan daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana sakbay nga ipulang ko ti biag ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ay, nagsakit matang tilikod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya daytoy. Ibalan ka din daytoy. Ah, ay uwan manong. Ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman dayta eroplano aday manong. Ay naibulang mo daytan. Nadadaal matlaangan. Isupay anak kawara dita. Hep, hep, hep. Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang dayta nga ay ayam ta papanawan da kayo iti amayo diti balay. Abay ka di mama. Kitaan nyo. Nadadaan ko pa yun. Kitaan nyo. Aglat-latin, hindi kinabayag na. Dito'y kabinet. Ay, basta, di yung pag-ibiyangan dayta kunak manan. Bayan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalas mo't akitaan no ikabil dita dayta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan yung kami nabuy-buyangan na? Ha? Dayta, di bagbagak ka na kayo.
Sana ka po makagatgatan kayon kadagitingingin na nagamit dito balay ket kastante aramitin niyo. Basta ibulang yung lathan kita daan na kagawaan. Saan mo nakasta pa pa? Kastoy nga mi. Oo, nuadda bang ibulang kada kayo iti daytoy. Diyon kamdan ti agawid dito balay. Lipatan dakmatan kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumat ngamin patpatsyat. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti dayta nga ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Day tatisan na nga mo. Ngamin, adda kano itibak na nga balong agpursonada ni manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di nan pulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko ng mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Naabangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitili maatawan ngam iti amayo. Isumat lagayam, adi na kayat nga ibalan da jeng ay ayam. Ngamin, inted da jay ti kabsat na. Wan, ngamin, dayjay laang ti remembrance na iti manang na. Apay nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo amadakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti nabalapas. Ang muray no sana madakdakam at tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga awantal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Ang mga numabalin tayo ang mabirukan, babaan ni ti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunod ko mitanda ita. Mabalin ti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay matamot ti apelyedo na. Iso a medyo narikan. Kan may sa, sigurado abakat matan ni Auntie Irene. Ang mga naawan mat Facebook na. Di na nga tamat mapanunot a birukan ni papa. Wano dagiti daddo mapay akakabsat na. Wan nga rod, mama. Ay, jakman ambo. No daduma, mapampanunot ko pa'y kit din. Nga abangan no natay matag. Amangan no kas tamat lang ang kiaday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan matdagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adoy kitaang. Nan, kita man. Di mo't ni papa day ta idi ubing pay. Wan ngagpaiso. Imbaglaan nga tadapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na itati ikabil ta. Amangan no saan ang mailasin ni Manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinaginad tayo. Birukan na kadimat. Saan siguro, manong? Anya? Nataltal na nga min tibiyag ko no awan ka. Kastagayam, Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamo. No si kati mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, addabangs ko at 2 inches. No, apay mat nga minada kayo a babae. No, maporporin kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din mayong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa.
O anya, kasano ngay? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani Manang Irene iti Facebook. Awan mat nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita mi. Inyaramidan min iti Facebook ni Papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaengan tasaan tayo pa nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo kiting. Ni, adda umaw-awag. Sino nga taga ito eh? Sino nga ito? Sige, sumbatan mo na. Agoray ka. Saan ko nga account pinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa dito eh. Sumbatan mo na, darasam. Nek, anya ngay dayta. Kaya't yung asawan. Ni Manang Irene ka din dayta? Wait. At na kayo tasong batakon. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay nakaslang nervyos ang batan. Relax, Mama. Saan mat ada kayo tikapsat na Anay ko? Apay nga agkadal kayo ngay. Pudno man. Saan ka di? Kabababadalaan ka no itibas. Sino nga tikadwa na? Manong. Uy, Dayan. Apa yan? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangin ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin ni Papa. Ay nga nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito. Sus! Ka man. Agsang sangit ka. Kat awan ay naglaan. Ay na. Tita, makasangit matan ni Mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngayon mo ti sana makasabit? Manong, nasurok ka 40 years, adi na nagkita kin ni Papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa Manong. Daniel. Manang Sandra? Ating ko. Nice meeting you, Sandra. Kasamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yun. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas daunay kin ni Papa. Wan nga ro, dading. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siya nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak ito. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing ingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan akong na. Ay na, mabalin kayo kaningarakupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo padlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kayo man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anyaya ti aldaw ita. Lunes ba ita? Apay, adda ka di misa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad na tao, di taruar ti balay. Ako, Papa.
Kasting amin. Ada sinukon mi ijay terminal. Terminal. Sino kumangay ba? Ti sino ko niyo? Kwa papa, agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Asday, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa lang ida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko na tani, agalas 11. Agtugaw kayo laan ka di, papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William! As... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene kunam dayang. Wan ating ko. Siyak laruan ni Manang mo, Irene. Manang Irene. Sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kitam. Kitam ti siting iti baba ti makanawan na matak. Diyos ko. Sika ngagpaiso manang Irene. Ang... Kasano? Kasano anak kadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Oh, Diyos ko. Hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bipiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak na nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lakon itatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abano, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agputangak, amang ano ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan. Tanamam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasaya at met ngirod no kasta. Ay na, kaslasanak pa'y laeng amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit kita ken makasarsarita kaitan manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ng ading ko. Naggagat man anang sapsapol kanya iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da. Nudikat ni Sandra. Naimbaglagan ko na. Tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. At kakaingas da kanung amin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimpaki ak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, Papa. Auntie Irene. Manipod ita. Saan tanton nga agsinaapulos? William, ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos manang Irene. Agyamanak kata kayo anak ko. Agyamanak. Gaputa nagkita tamatlaangan. Iti kinabayag ti panawan. Apanagsinata manang Irene. No labsam ti agsao,
Arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway. Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi kat inaldaw nga kaslaad na mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon latamot ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kandang iornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay ko mamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakan kaputan nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, apanagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa kan maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.